Үтүө күнүнэн күндү күөх экранаҕа көрөөччүлэр, араадьыйанан истээччилэр, бүгүн чэппиэр күнүс 2 чаас, ол ата эһиги Саха көрдөрө иһиттэрэ компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, доҕоттор, Бүгүн биһиги студиябытыгар аатырбыт мадьыны бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Тамалаканыттан төрүттээх Боотур ханаан көрүн Манчаары оонньууларын үс төгүллээх дьэ кыайыылааҕа Саха сирин аҕыс төгүллээх чөмпүйүөнэ Европа үс төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна Европа муҥутуур кыайыылааҕа уонна Манчаары оонньууларын икки төгүллээх дьэ муҥутуур кыайыылааҕа Эрчим Баппаҕай доҕоттор, Россия чемпиона биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Үтүө күннэн. Үтүө күн. Аха, Эрчим бастыгын кэллин ди бу студия аха. Икки тыһыынча хасараллаахха дьибитим. Э, э хаан эрэ кэлэ дьибитин, ха? Хоҕотохту кэлэ дьибитин да? Хоҕотох буолаата. Сөп, онтон буллана элбэх бириэмэ аастаҕа ди. Уонна буллаҕына бу дьэ хитиилэрин ааттаатам ди. Олох этэргэ дылы сөҕүмэр көрдөрүү, ону дьэ барытын биһиги атах тэпсэ олороммут дьэ биир чаас устата ырытыахпыт уонна дьэ бу кини аатын Эрчим Баппаҕай аатын уосанан уларыппытын туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Тоҕо диэтэр оскуолаҕа диэн Араспаанньан атын этэ дии. Николаев диэн. Николаев диэн. Сөп. Дьэ бэйэн тускунан кэпсээ. Тоҕо диэтэр маннык дьэ этэргэ дылы эттээх-ииннээх, уһун, доруобай дьоннор дьэ төрүттэрин билиэхтэрин баҕараллар. Бары эн бэйэм баһалыста бэйэн төрүттэргин туһунан кэпсээ. Үтүө күнүнэн Хахайран олохтоохторо мин оттон Үөһээ Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оҕо сааһым Тамалакааҥҥа ааспыта. 11 кылааһы бүтэрэн 2012 сыллаахха бу СУФУга ФКИСка үөрэнэ киирбитим. 4 сыл бакалавры бүтэрэн баран магистрга эмиэ 2 сыл үөрэнэн этэҥҥэ отлично бүтэрбитим. Уонна онтон оҕо сылдьан спорка бастакы сыһыарбыт тренерим Дмитриев Александр Савич диэн оскуолаҕа дьаммын тохсус кылааска сылдьан Ороһу диэн чугас дэриэбинэ бар. Онно бараммыт ол Савич диэн тренерим ыҥыран ылан онно дьарыктанар этибит. Тамалакаан хатыы сылдьан дьарыктанар этибит. Чугас-чугас тураллар. Чугас-чугас аҕай биэс сара километр курдук. Өлүөн хатыы сылдьаммыт онно шөбатык. Кини бастакы спорка сыһыарынна кини хайаатаҕа дии. Онно курдук шөбатык. Бииргэ төрөөбүт хас элбэххит эди? Бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Алтыаҕыт. Хас уолуй, хас кыыс? Биэс уол уонна биир кыыс. Бары даҕаны хааска көрдөххө дьэ доруобай буолуохтара. Олобура Харысхан Баппаҕай тустарын билэбит. Дьэ олус туста билин Осетияҕа үөрэнэр дии. Осетияҕа үөрэнэр. Эйте хас сыл балыһый? Мигиттэн 2001 сыллаах 5 сыл. 5 сыл, аха. Онтон өссө атыттар спордун дьарыктаналлар дуо? А уонна Моруот Баппаҕай диэн эмиэ бырааттаахпыт, ол эмиэ билигин студент бу СУФУга үөрэнэр эмиэ хапсаҕайдыыр. Оттон билин эмиэ күн аайы Ким диэтин? дьарыктанар. Моруот Баппаҕай. Моруот диэн да? Моруот диэн эмиэ аатын уларытпыта. Моруот диэн буолта. Харысхан эмиэ оттон эмиэ урукку аатын уларытан эмиэ Харысхан буоллаачы. Өссө биир уол Уонна икки уол биир улахан убайым онтон Тамалкааҥҥа онно олорор. Оннуттан сүөһүнү, аһылыгы онно кини онно дойдубутугар дьиэбитигэр көрөн олорор онно. Олохсуйан уонна биир орто бырааппыт манна куоракка баар. Эмиэ газ күллүүр. Спорка хыстыбатаҕа дьэ Спорка оһох. Икки уол астыбатахтара. Улахан уол Дьэ бу аат аат уларыйыытын туһунан һэп. Бу маны элбэх киһи кэпсэтэр, ырытар, интириһиргиир һэп. Бу сахалыы ааты ылыныы диэн дьэ. Эн быллааны төрүөххүттэн эрчим диэҥҥин. Төрөхпүттэн Эрчим Эрчим диэн. Оттон булана ити Харысхан ким диэн этэй? Харысхан уруккута Владик диэн этэ. Владик, олор ону олоруппута дии. Оннуттан 2000 хасараалтым наһаа өр буолбата. 2000 уһэтте дуу 16 олоруппут. Эн булан Эрчим Николаев диэҥҥин онно дьэ туох ханааттан уларыттын ким онно биһэрэйэбит убайын биһэхэнэр эрийэр Дмитрий Баппаҕай дии. Кини хайаабы булун сеп. Кини нам Куруук эрийэр биһи биэриибитир онно дьэ бу спортсменнар ааккатын уларытыах хахалы ааттаах булуохтаахха диир. Ити оттон тохсус кылааска сылдьан 2 хасыллааҕа дьэ оллар абаҕам оттон наар маннык үбэлээччи хайааччы Миитэрэй Баппаҕай билигин ааты уларыппыта кини Дьулусхан Баппаҕай буолбут. Дьулусхан буолбут. Дьулусхан диэн буолбута. Эми үбэлээччи оттон күрэхтэһиилэрбэр ин үөһээ Бүлүүгэ наар маны көрөөччү уонна туох диэн үбэлээччи аакка аакка аатым үчүгэй буоллаҕа дии хахалыы аат буоллаҕа дии онно Баппаҕай диэн урукку төрүччүлэрбит Баппаҕайыттан төрүттээхтэр өлүһүн Баппаҕай диэн атын кини уларыттарбыта 2 тыһыынча ити тохсус онус кылааска сылдьаммын уже паспорбун Баппаҕай буолбутум. Ити хайдах эрэ үчүгэй баҕайы араспаанньа дии хайдах эрэ дии Баппаҕай диэн то биһи билэбит была диэн биир кыл баппаҕайа дии улахан дии хайдара спортка бассар баайа араспаанньа дии ону бу бэйэн да астаммытым буолалан кэлин маннык өйдөөтөхпүнэ эмиэ үчүгэй эбит маннык эриэккэс уонна хахалыы фамилиялаах тон дьон иһин өйдүүр буоллаҕа дии Николаев эбитин буллар уже Николаев элбэх өлүһүн Баппаҕай диэн тын үчүгэй диэн спортсмеҥҥа үчүгэй курдук. Онтон холобур тэҥнээн көрдөх, кэннигин эргиллэн көрдөххө ити ааккын араспаанньаҕын уларыттаран баран туом уларыйыы барбыта дуо? Эмискэччи кэлбитэ дуу эбэтэр улахан оннук туох уларыйбатаа? Вот оскуола тахым дии ол тохсус кылааска дьам онтон студенныйын дьаммын туох онтон. Тим биир спортка үчүгэй буоллаа дии. Киһи аатын уларыйдааҕына тостулар иэрин диэн бу бытты Антону курдук. Сөп. Онтон хим биир туох дииллэр батта холобура өбүгэлэргит аатын ыллахна хим айыыларга көмөлөһөллөр хайыылар диэн. Сөп. Уонна буллаҕына тугу бастаан ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Ону хас сааскыттан саҕалаабыккыный? Онтон бастаан ити оскуолаҕа дьаҥҥын киһи барыта любой көрүҥүнэн дьарыктанар бүгүнэн хапсаҕа дьиккин хассынан мастардыыккин Онно волейболга барыаххын сөп. Оннугунан Үөһээ Бүлүүлэр бары хапсаҕайдьыттарынан биллэллэр. Хапсаҕайдыыр да этибит, волейболлуур да этибит, вольнай да бары баҕа киирсэр этибит. Оттон бары көрүҥҥэ барытыгар киирсэр этибит. Оннук дьаммын онтон ити маһа таламмын маһынан билиҥҥэ дьарыктанааччы. Ол хас хааскыттан маһы талдым. Бу бу мас миэнэ эбит, маска эрэ күрэхтэһэбин диэн хаскаһынан Ити уже улаатан баран тохсус онус кылааска уже дьарыктан ити Савич дьарыктаабыт. Онтон иннэ дьарыктана сылдьыбыт билиҥҥэ Сөп. Эн буллаҕына де Россия үтүөлээх тренера Петр Давыдовка дьарыктанаҕын дии. Ити кинилиин хас сыллаахтан билсибиккиний? Кини буллаҕына этэргэ дылы туох бар үөрэнээччилэр барыта хитиилээхтэр. Дмитрий Попов аҥардас ылан көр, Владимир Баланьес, ини курдук ааттаталаха улус элбэхтэр ди. Кинини хайда билсибиккини? Миигин онтон 2015 сыллаахха Баттаахап Петр Петрович диэн билигин билэргит буолан кырдьаҕас бэтэрээн паралитиоҥҥа уонна маска маастар баар. Ол күтүөтүм билсиһиннэрбитэ. Оттон бу маннык бэйэм аттан тренер оҕо манна бастыы иккис курска юношка дьарыктана сылдьыбытым. Ону хайаан даҕаны тренерданыаххын наада диэн Давыдовы кытта билсиһиннэрбитэ. Уонна онтон онтон ыла күн бүгүҥҥэ ылы дьарыктана сылдьабыт тренербин кытта. Кини дьарыктара туох уратылаах эбитий? Холобура кини холобура дьарыктаммыт дьоннор түгэн баатык эбиллэллэр дии. Кини кистэлэҥэ туохха хатар эбит дьарыктарын кистэлэҥэ. Онтон кини туох да кистэлэҥ онно суох. Онтон кини барыта били плаҥҥын уже ыллааҕы план оҥорор. Холобура ханна күрэхтэһиилэргэ хайдах киирсиэхтээххин уонна туохтааххын хайдах уже турукка тиийэргин маннык пиковай турукка тиийэргин барытын уоттаан ыллааҕы былааҥыны барытын атын хоруйар онон биһи көрөһө дьоммун нэдиэлэтээҕинэн уже көрөһө дьон дьарыктанабыт онно основной кини дьарыга туох били силовой өттүгэр уонна скорость уонна взрыв өттүгэр туох ирдэбиллээх оҕус буолуо ирдэбиллээх оҕус тренербит Петр Николаевич холобура бэйэн хоҕутан тахына оннук бэйэҕэр хайабаккын булай оннук оннук курдук ба сөп отон дьэ бастакы хитиилэрин дьэ хас сыллаахтан кэлбиттэрэй Бастаан кыра яһаҥ кисте кыттаратын дии. Бастаан бастакы этиилэрим 105-тэн хаҕалаабытым. 105-тэн 105-тэн те 105-ке бу республиканскай күрэхтэһиилэргэ Иккис, үһүс бастыыр да этим. Онтон 2 тыһыынча 16 сыллаахтан аҕаламмыта чэ. Бастакыта 2017 сыллаахха республиканы кыайбытым Хахайрын чемпионатын. Онтон уже хаалан эһиилгитигэр Манчаары буолла. Манчаары 2017 буоллаҕа дии. Төрөөбүт дойдугар. Төрөөбүт дойдубар. Үөһээ Онно тиийэммин ыйааһыммар онно абсолютканы кыайбытым. Онтон онтон аадьы маннык баран Дьэ, итини кэпсэтиэххэ. Төрөөбүт дойдугар Манчаары оонньуулара буоллулар. Бары эйиэхэ наһаа күүскэ эрэнэллэр. Дьэ, олорон кыайарга устук, муҥутуур кыайыылаах буолар. Итиннэ итини кэпсээрэ хайдах кыайыы кэлбитэй? Онтон инньэ олох оҕо буоллаҕым дии үһүбүтүө үһүбүстээх эрэ 2 тыһыынча онон туох ыйааһыммар даҕаны алдьархай киирсии буолбута. Холобура бастакы группа Гоголев Михаиллыын киирсэммин олох бүттүм дии санаабытым. Олох таххан бараммын ытан онтон өр баҕа восстановить буолбутум. Ол кэнниттэн миэхэ ол киирсии аамай туһалаабыта диэххэ сөп. Ол киирсии кэнниттэн дьэ күүскэ арыллыбытым. Күүскэ арылламмын ыйааһыммар үчүгэйдик бастаабытым уонна хас күнүгэр абсолюккаҕа эмиэ дойдубар оруттараммын этэҥҥэ киирсэн такайбытым. Холобур дойдугар киирсэр ураты буллаҕа дии. Эппиэтинэстээх даҕаны. Эппиэтинэстээх даҕаны. Мин оннук улаҕана толуһаҕана билигин даҕаны оннук эппиэтинэс ылбаппын хаһан бу олох ким эрэ көрөр, ким эрэ хайыр. Бэйэм туохпунан удовольствиенан киирсэбин диэххэ. Очон эйиэхэ биир дойдулаахтар кынаттаан биэрдэхтэрэ. Оннук бу биир поддержкалаан ыһыытаан хаһыытаан киһи көрөн хайыыр бу биир көтөҕөллөр. Отоннук этэ. Мин өйдүүбүн анны кыйдын аайы олох туран эрэ таһананнар үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ дии. Оннук. Ыалдьыбыттара. Сөп. Онно дьэ ити туохтарын бииргэ төрөөбүттэрин кэпсээтин дии. Аны төрөппүттэрин туһунан кэпсээ. Төрөппүттэрин туох дьонуй, туох үлэһиттэрий? Аха. Аҕам туох идэтинэн ветеринар этэ. Ону тыа хаһаайыстыбатынан үлэлээбитэ. Эмиэ элбэх сүөһү, элбэх сылгы иитэн. Уон 2012 сыллаах уох буолбута ыраатта. Онтон ийэм почта үлэһитэ. Почтаҕа почта үлэһитэ. Онно үлэлиир. Билигин көһөн барбыта, Ньурбаҕа олорор этэҥҥэ. Онно оскуолаҕа поварынан үлэлиир. Сөп. Онтон төрүттэргин ылан көрүөххэ. Төрүттэргэр күүстээх дьоннор бааллар дуо? Онтон төрүттэрбэр этэллэринэн туохха ити Бүлүү Илбэҥэтигэр Баппаҕаайы диэн баар дии. Лөкөчөөн. Онно былыр күүстээх дьоннор бааллар үһү. Моруот уонна Аҥкыр диэн. 2 миэтэрэттэн 2 метр үһү бэлээх дьоннор быһалаах. Ол дьону көрбөтөҕүм. Урукку били фотолара баалларынан көрдөххүнэ чахчы улахан дьоннор эбит. Олох здоровый. Ити аҕан өттүнэн да? Аҕам өттүнэн. Аҕан өттүнэн бүлүүлэр диэбиттэр. Бүлүүлэр. Бүлүү Баппаҕайыттан төрүттээхтэр. 150 киилээх здоровый дьоннор этэ. Сөп. Көрдөх. Дьэ, онтон дьэ бастакы туоххан хайыахха холобура тас дойдуга Европаҕа. Эн Европаны үстэ кыайан тураҕын. Бастакы тахсыыгар хайдах этэй? Бастакы тахсыыга 2000 хас сыллааҕа эбитэ буолла өйдөөбөппүн Азербайджаҥҥа буолбута Бакуга. Онно онтон бастакы били тас тахсыыга диэн этэ. Онно онтон наһаа үчүгэй бастакы бастакыбын международный күрэхтэһиини кыайан үчүгэй баата таһа үксэ бары кыайбыппыт онно. Ол кэннэ манна кэлэһэ дьииппит эми. Онно курдук онно бастаабытым. Онтон эһилгитигэр эмиэ Баку буолбут уусаны Баку үчүгэй куорат. Онно наар миэхэ хайыыр. Оттон үчүгэй баатык биэрэр. Бакуга эмиэ иккистээн кыайбытым уонна үһүс Европам Словакияҕа буолбута бу 2024 сыллаах буолбута. Онно эмиэ тэҥҥэ киирсэн кыайан кэлбиппит. Хаамай ыраһанаан туох буллаҕа дии? Аан дойду. А, то билигин аан дойдуга киирсэ иликпин. Пока хайыы илик үчүгдүк. Эһэнааҕар туох тиийбэти дьаһан Холобура аҕыс төгүллээх республика чемпиона дии. А, тон билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ Россияҕа олох табыллыбаппын. Дара Туох тиийбэтин оттон сүрдүк хайылыкпын. Психологически дуу та дьарык дьиҥинэн үчүгэйин үчүгэй. Оттон биэриэ диэн атын кыайыам диэн эрэллээхпин. Оннук буолла диэн биир араас холобурдар бааллар дии. Үйэлэрин тухары биир санаанан дьулуһан иһин биир хитиһэллэр дии. Онон буолла эйиэхэ барыта баар. Холобура иһин биир кыайыы аргыстааха дьаһан буолла дии. Иһин биир хаан эрэ ытыа инне дииллэр бэтта. Тоннук хаан эрэ дии. Сөп. Билигин сүрүн утартаачын кимий? Отон билигин Россияҕа Галкин Иван диэн бар. Нуччуола ол улуунтан киисэбиттэн иэрэ баара диэби курдук. Эми кыайа да сылдьыбытым буоллаҕа дии. Эми бу бүтэһик чемпионат Россия хоттордум диэн билиэтии. Кини күүстээх өрүтэ туохха атарый? Тон кини күүстээх өрүтэ взрывной оҕус. Туох түргэн диэби курдук. Туох диэ номнуо сахалар бу туохтарын үөрэттэҕэ дии барытын Атын һин биир маска сылдьыбытар аттан уже мас хайдаҕын уже иһиттэн таһыттан билэр. Онто ити тас дойдулар холобура Кыргызстаннар, Казахстаннар араас ити тас дойдуга Америкалар да буоллун ити блин хайдан аҕай эрэллэр дии эн туох тиһаныгыны уопсай таһым хайдаҕай блин ан дүүдүнэ. Онтон уопсай таһымҥа блин мастардыытын эмиэ айдар ити оһуоба Азия өттө Кыргызстан ити эппитин курдук Монголия Казахстан, Никаран, Индия диэбит курдук сайдаллар. Үчүгэй буолла мас сайдара. Тоқайа халынан этэҥҥэ буоллаҕына Олимпиадаҕа киириэ диэн эрэллээх папа. Оннук буолар. Эн буллана хөннөрүү дьарыктанар ыйааһынын хаһай? Оны хас киилэни түһэрэҕиний? Мин ыйааһын хаһан да түһэрбэтэҕим вообще. Наар 125-ке, 125-ке киирсэбин билин. Оны ыйааһыным тиийбэт 123, 122. Стабильно. Таһыҥҥа өттүгэр 118 иһин буолар. Тамалакаантан олус элбэх спортсмен төрүттээх дии. Сардаан Трофимов аҥардас ким Аял Лазарев аҕата да этэ да ийэтэ дуу. Ийэтэ. Ийэтэ онтон төрүттээх дии. Онно эмиэ кыра сылдьан олоро сылдьыбыта дии. Уонна уопсайынан хас нэһилиэнньэлээх сирий? Оттон Тамалкаан наһааннык улахан буотах. Оттон 900 чөйүн баара буолуо. Улахан үс улуусалаах, үс улуусалаах уонна онтон үчүгэй ыраас айылҕалаах, оттон хастаҕына үчүгэй эбэлээхпит. Ону төһө элбэхтэ сылдьаҕыный дойдугар? Оттон билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ иһин чаастаһа сылдьабын оттон үлэбинэн уонна тугунан бэйэм эмиэ сылдьардаахпын кэпсэтии Аа, сөп. Биһими быйыл бараһа дьыппыт, уна чикти баҕайытык хотор-хотор кэлэллэр этэ дии. Баран иһэҕин, аны бу ол дэриэбинэ дуу, атын дэриэбинэ дуу диэбит курдук дии. Хотор-хотор кэлэллэр. Хотор-хотор. Аа, блин, ыаллыһыталлар олох. Чугас-чугас сыталлар. Ороһу, Нам, Үөһээ Бүлүү, Харбалаах, Тамалҕаан. Чугас-чугас. Сөп, сөп. Наша айылҕалаах булуохтаах. Э, биһи хыртахпыт дии. Икки Уһаттаа бараһа дьыыппыт. Дьыыппыт онно кырдьык кэрэ айылҕалаата. Ону булдун алтын эмиэ кэпсииллэр дии үчүгэй олох үчүгэй диэн. Алтын былырыын эмиэ үчүгэй баатык кустуу бараһа дьыыппыт табаарыстарбын кытта. Онно быйыл эмиэ бу алтыс чыаларга барыахтаахпыт кустуу. Сөп. Төһө өр булка сылдьааччыгыный? Наһаа оннук өр буотах 5-6 хонук иннии Ээ, хэп оҥорор диэ. Онно тутан бэйэн өлүүгүн ылан баран хэп буолаҕын булааччы. Онно курдук. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, биһиги бу биэрибит иккис аҥарыгар ыйытыылары ылан саҕалыахпыт. Ким баҕалаах 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн дьэ биһиги бу үс төгүллээх Европа чемпионугар, аҕыс төгүллээх Саха сирин чемпионугар, үс төгүллээх биэс да төгүллээх тиийүү була Манчаары чемпионугар дии биэс кыһыл көмүс баар буолла дии икки төгүл муҥутуур кыайыылаах Манчаары кини онно ыйааһыныгар үс төгүллээх эмиэ Манчаары чемпионугар дии Эрчим Баппаҕайга бэйэҕит ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Дьэ. Өссө төгүл санатабын, телефоннары 32 00 66 32 11 66. Билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Эрчим Баппаҕай ыалдьыттыыр. Дьэ, биһиэхэ тута эрийдилэр. Биһиги мэриэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүмердэринэн. Дьэ Алло. Алло. Үтүө күн. Алло. Үтүө күннэн Тааттаттан татыйыкпын. Бу Эрчим Баппаҕай туохха тахсыбытынан, аһаҕас эфиргэ тахсыбытынан норуотугар көстүбүтүнэн эҕэрдэ. Мин маннык диэн боппуруостаахпын икки бастакы боппуруоһум оттон көрөн олордохпуна олох ууһаха буолбатаххын быһыылаах дии бааһынайдыҥы ньууччалыы хааннаах бу төрдүн төбөҕүн дьонуҥ төрдүн төбөтүн билэҕин дуо туох омуктааххыный диэн мин бастакы боппуруоһум Уонна иккис боппуруоһум баллаан ити Баппаҕай диэн фамилияҕытын хантан булан ылбыккытый төрүккүтүгэр баар дуу диэн ыйытабын. Уонна кэргэннээххин дуо, оҕолордооххун дуо, ону эмиэ сиһилии кэпсиэҥ этэ Оо, дуо аһа. диэн. Сөп. Уонна баллаана туох Манчаары ыһыаҕар эмиэ бэлэм бэлэмҥин дуо, баһыыба. Сөп. Махтал. Дьэ, туох баарын барыта ыйыттылар. Ол иннэ өссө биир ыйытыыны истиэххэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Диэн Николай. Бэттээҕэй передачаны оҥоро олороҕун. Бу ааспыкка биир Николаев аан дойду чемпиона тустууга эмиэ Бүлүү этэ буолбатта. Ньурба. Онон Ньурба этэ. Ону мин буккуйабын дуо. Дьэ, чөмпүйүөнү билиҥҥи үйэ спорка геройун маннык көрдөрөргүт сүрдээх наадалаах. Бу саастаах стадиоҥҥа уонна ыччаттарбыт сайдаллар буоллаҕа дии. Мин боппуруоһум хаманнык. Дьэ, ааспыкка эмиэ ол Николаевтан ыйытан турабын. Үчүгэй сүнньү, сис уонна тирэх. Тем более мас тардыытыгар эмиэ те оруоллаахтара. Онно биһиги тыйыс условиябыт уонна бу эрчиллиибитигэр эмискэ киирэммит иннэ травмалар, араас травмалар таххаллар. Ону кини ити хаччытын харыһыйбакка омук сиригэр баран ити сүһүөҕүн оҥотторор эбит. Онтон эһиэхэ да травма буолла сисигин диэн. Эмиэ хаччыгын харыһыйаҕын дуо, харыһыйбакка оннук баран көрдөрөҕүн да ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына мин эдэр сылдьан дьолбор буоллаҕай Бурятияҕа дивизионка спорт уруоктаах сулууспалаабытым. Онно аныгы үйэҕэ бу киирдигити. Ол кэмҥэ казах уолаттара ыйааһыннарын түһэрэллэригэр кып-кыра тыҥырах саҕаны кэбиэрэ сиир этилэр. Мин уоппуска кэлэн баран ол биэйкэ тустуохтаах киһи биэн алта буолбутум. Сөп чэрэ ыйытыыгын чопчулаары. Ол түүн иһигэр түһэрбитим. Итинник ити омуктар сүрдээх тутталлар ыйааһын түһэриитигэр. Сөп. Бу итини ее ити ааспыкка мен урукку передачаларга допинг боппуруоһун. Допинг боппуруоһун дьэ хайдах киллэриэххэ Уонна дьэ мин биир сөбүлүүр табаарыстаахпын Хотой Бииктэр диэн. Ити үлүгэр Курузины кыайбыта. Эн Колибутчугу кыайан да. Сөп. Халгы эрийэрин 32 00 66 32 11 66 хэп чопчу ыйытыытын биэрэрин ди олоххутун кэпсээбэккэ хэп эрийээччи элбэх булуо. Чэрэ хоруйдуохха дии бастаан буллааны төрүттэргэр туох омуктар бааллар диэтилэр. Хайдара мын Аял Лазарев инди байгына тамалак. Атын төрүттэрбэр мамам туохтан Владивосток нучча буоллаҕа дии. Чисто ну хараҥа черталаах нучча. Он онтон кэлбитэ аҕам онтон Владивосток үөрэнэ сылдьан ийэбин кытта билсэн маннаһа кэрийэр олоро кэлбитэ. Бастаан олох хахалыын олох тугу да билбэт этэ. Онтон бу хахайрыйар көһөн кэлэн баран билигин онтон ыраастык хахалыы хаҥарар. Э, Араспаанньата ким диэний? Ол иен? Гудко диэн этэ. Гудко диэн. Гудко диэн. Гудко. Сөп сөп. Онно туох диэтилэр дии? Аа, кэргэннээххин дуу? Аа, кэргэннээхпин, бэйэм онно биир кыракый бастакы кылааска үөрэнэр кыыстаахпын. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Хас сыллаах ыал буолбуккунуй? Бартын интэриэһинэй буолуохтаахын. Икки тыһыынча уоһатта сыллаахха. Ээ, ырааппыт эбит дии. Онон эрийимэн диин. Сөп. Уонна хойутаан холбоммуттар этэ дии. Баппаҕай диэн аат хайдах ылбыккыный диэн. Оттон Баппаҕай диэн ааппын ити абаҕам Дьулусхан Баппаҕай Араспаанньаҕын уларыт диэн эмиэ төрүччүлэрбит Бүлүү Баппаҕайыттан төрүттээхпит, онтон бар аҕам өттүнэн эһэм онтон төрүттээхтэр. Өлөһүн урукку фамилиялара Баппааниннар диэн этэ. Баппааниннар диэн. Өлөһүн оттон Баппаҕай диэн фамилияны анаабыттара. Аха. Уонна ити допин тугун Оттон билигин билигин мас тардыытыгар допинг контроль бар. Хас ити күрэхтэһиилэргэ кэлэн семинар ааҕаллар, бэрэбиэркэлииллэр. Икки тыһыынча сүүрбэ үс сыллаахха миигиттэн бастакы тиэс ылбыттара. Допинг контроль ылбыттара. Ону этэҥҥэ туттарбыппыт уонна тым барыта үчүгэй этэҥҥэ. Маска баар допинг контроль. Онно туох диэтэ дии? Колебопчугу кытта киисэ дьибитин дуо? Колебопчугу кытта икки тыһыынча сүүрбэ икки сыллаахха манна буолбут аан дойду чемпионатыгар абсолюткаҕа киирсэ дьыыппыт. Оттон 2-1 хотторбутум. Оттон күүстээх киирсиигэ. Оттон билигин оттон кэлэр күрэхтэһиилэргэ абсолюткаларга эмиэ киирсэр буолахпыт. Кини ыйаһаны хас булааччыный Колебопчукины? 105 чайын баалаах. Оо, элбэх эбит ээ. 105 106 киилэ баалаах. Сөп сөп. Эйиэнэ 120 тахха дии. Мини 122, 125, 125 иһинэн сылдьар. Сөп. Өссө эрийдилэр биһиэхэ. Аха. Ылыахха. Алло. Алло, хаҥарын. Артем Баппаай бар да? Бар, бар, аха, истэ олорор. Хантан эрийдин? Горнайтан. Горнайтан ыйытыгын. Убайбар улахан эҕэрдэ. Махтал. Туох Вензель диэн ааттаахпын. Ким диэн? Вензель Анатолий. Вензель Анатолий, аха, сөп. Билэр да кини миигин. Билэбин, билэбин. Эҕэрдэ улахан. Махтал. Сөп. Вензель Анатолий диэн аймаҕын дии. Аймахтарым аа. Ааккытын эмиэ уларытыаххын наада дии. Сөп. Аха. Уонна быраатын туһунан дии интэриэһинэй баҕайы. Быраата буллаҕына бииргэ төрөөбүт бырааттаах бакасаабыта дии 5 сыл балыс кини Харысхан Баппаҕай диэн. Ол буллаҕына ити Хотугу Осетия Алания сүмэрдэмэ хамаандатыгар киирэн тустар дии. Ерыгиҥҥэ эмиэ кэлэн тустубута. Ерыгиҥҥэ тустубута. Ити Осетия этэргэ дылы хаамай күүстээх бу үөһэ ыйааһыҥҥа тустар дьоннордооҕунан биллэр. Онно хамаандаҕа киирэн туста сылдьар. Дии. Хаһааҥҥыттан үөрэнэрий уонна уопсайынан ханнык үөрэххэ хайдах олороруй уопсайынан онно? Оттон 2000 бу уоруу бүтэрээтин кытта 2000 хас сылла үббэ Икки сыллаахха Осетияҕа ыыппыппыт манна, оттон аймахтарбытын кытта үбүлэһэн баран дальше хайыырый диэн былааннаан бараммыт ыныраа Осетияҕа тренерин буламмыт үөрэммитэ уонна түөрт сыл үөрэнэн бүтэрэн билигин магистратураҕа юридическайга үөрэнэ сылдьар, очно заочно үөрэнэ сылдьар. Ол иһин бу билигин пока куоракка баар, бу маай ый ортото барыахтаах уонна Алиевскайга тустуохтаах тэҥҥэ буоллаҕына. Уонна оттон бэлэмнэнэн чемпионат России путевкалаах манна Дальний Восток. Биһиэхэ сонуннаахпыт. Ол курдук ыам ыйын сэттис күнүгэр бу Тэтим Саха радиотын бирииһигэр туох буолар? Хапсаҕай буолар, һэ? 75 кыллы, уонна 75-тэн үөһэ, һэ? Онно кэлэн кыттыан сөп эбит. Үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолатыгар буолар. Былырыын эмиэ буолбута. Эмиэ бу кэмҥэ буолар. Аныгыскы чэппиэргэ биир нэдиэлэнэн. Бу аныгыскы чэппиэргэ тайм-аут биэрии буолбат. Ол оннутугар иккиттэн биэскэ дылы быһа эфиргэ ол үһүс нүмердээх оҕо спортивнай оскуолаттан тахсабыт. Онно бу икки абсолютнай курдук буолар. Ол түргэнник бүтэр. Онно Хабаров кыйбыта буолар. Былырыын Хабаров кыйбыта уонна Владислав Кривошапкин ити стойкаттан качыргаалаан түөрбүтэ. Онно кыйылаахха быһырыыга буллана бион тыһыынча уу хаччынан биэрэбит. Иккискэ буллана хүрбэ тыһыынча уу хаччынан уонна үһүс миэстэ икки үһүс миэстэ бар буолар онно механаға биристер. Онно спец биристер ме бар булуохтара кырыһыбай быраҕыы иһин. Онон дьэ ити Станислав Афанасьевка эрийэн хуруттарын оҕоттор. Дьара өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, здраволарым. Дорообо, хантан эрийдин? Хатаста. Э, ыйытыгын. Бу Эрчим Бапай, бу Дьулурхан Бапай диэн киһи баар. Ол уола дуу, туга да хиэнэ дуу, ону ыйытаары гынабын. Мгм. Сөп. Махтал. Бу ами хойутан холбоммут буоллах дии. Ини быһааран биэриэххэ. А, Дьулусхан Баппаҕай мин абаҕам, аҕам бииргэ төрөөбүт убайа. Курдук. То бу урут Миитэрэй Баппаҕай диэн билэр буолуохтааххыт дии. Ону кини соторутааҕыта уларыттарбыта да. Отон эмиэ хыл курдук буолла. Хыл хыл анараа өттүгэр Дьулусхан буолбута. Бүгүн эрийбэтэ дии, олох эрийэ диэммин. Үлэлии сылдьар. Бэйдэ учуутал этэ дии. Саха тылын учуутала. Саха тылы уота биология. Биология да. Кыллары үөрэтэр ин. Маһанан уһанар хайыр оҕолору үөрэтэр быһалаах билин уруок ыытар быһалаах. Интэриэһинэй дии уонна куруук эрийэр этэ биһи биэриибитигэр. Бүгүн былаана биллэрии тиийбэтэх буолла. Туоххутугар баһылыккытыгар эмиэ ыыппытым ээ Петр Ивановка. Биһиги урукку коллегабыт. Сөп уонна Эйигин биһиги асчыт быһыытынан билэбит. Дьэ, биир ханныгар интервьюга этэн тураҕын дии. Астыыргын сөбүлүүгүн. Дьэ, тугуна кэпсээр. Интиһиэн баҕайы. Туох бар бэрэскини туорду барытын оҥорор диэбиттэрэ. Тон оҕо дьоммун кистээбэккэ эттэххэ асчыт үөрэҕэ бараары дьибитим. Оттон ийэбин кытта наһаа иккиэн тапсаммыт астыыра дибит. Астаан ол тугу барытын буһарар этэ бэрэски буоллун, салаат буоллун, духовкаҕа буоллун туох баар аһылыгы барытын. Онтон уже улаатан баран интерес сүттэҕэ уже. Наһаа интэриэһинэй дии. Бачча этэргэ дылы боппоҕой, өрчүм боппоҕой дии. Олох этэргэ дылы бу Ото билигин даҕаны билигин тута сылдьар киһибит туох буолла эр киһи барыта атыахтаах буолла. Батта дии. Билигин даҕаны астыыбын дьиэбэр. Аны маны интэриэһинэй оҕус астыраастыыбын. Таажы баҕар ситимҥэ таһаарыаҕым диye. Дьэрэ биһиги былааннар бааллар биир биир идэлээхтэрбитигэр ити асчыттар бииригэ хайаан да ыарахана эбит. Көрө олорон буоллахтарына дьэ хайаан даҕаны хурунун диэм. Дьэ эрчим баппаҕай. Хаам билэн оҥорор дьэ хэдэх астарын ханыктарый? Онтон бэрэскини сөбүлээн астыыбын. Бэрэскини уонна онтон духовкаҕа запеканка баар бөһөлүүбүн. Запеканка. Тон киһи тон салааттары ин диэбиккит арааһынай салааттары. Дьэ уруобуна битте ашыттар биириге. Биир гэрээчи биир халаат буолар. Хаан ыҥырыххан ада эбит. Онон тон кэргэнин дьэ абараммыт э. Аа тон иккиэн астыыбыт аа. Ото ити Туох өттүтүгэр хайдаххыный ырыа-тойук өттүтүгэр? Атын оскуолаҕа дьоммун эмиэ ырыаһыт этим. Ээ, аны дьиэ. Бары өттүнэн да киттэр эбиккин. Ото хаһан эрэ кэпсээбитим диэми. Ээ, оннук баар этэ, я баар. Ыллыыр этим эмиэ. Тын ти спорду уонна ырыаны бартын бартын боруобалаатаҕым дии. Ыллаан даҕаны манна устудьуоннуу кэлиэхпэр дылы ыллыыр этим уһанаҕа. Онтон кэлин уже ырыа миэнэ буотах диэммин тохтообутум. Онтон оскуолаҕа дьоммун эмиэ ырыаҕа ситиһиилээх этим. Убайбын кытта иккиэн бииргэ оттон күрэхтэһиилэри кэриэһэ дьон ыллыыр этибит. Лауреат второй степени буола сылдьыбытым. Буола сылдьыбытым, дипломант буола сылдьыбытым. Куһаҕаны уохтук ыллыыр этим. Тыый, хаанырала ыҥырыахха баар эбит дии. Ити холобура ханнык жанрынан ыллыыр ити ханнык ырыалары ордук сөбүлээн ыллыыр ити? Толхаана эмиэ да таптал диэн эмиэ даҕаны Туох олоххо баар Дынахан тиригине дьэ ыллыыр этибит. Эрчим Баппаҕай туһунан олус элбэҕи биллибитти. Асчыт да бит бэрэски диэтэххэ бэрэски дьэ запеканка диэтэххэ запеканка аны ырыа ыллыыр да дипломан лауреат диэ курдук дьэ онон дьэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолла онно таһалгыы өссө хайа диэһэ буоллаҕа дьэ онон эрийэн кэлээрин 32 00 66 32 11 66 отон булка хайдах сыһыаннааҕыный булка улахан булка Улахан булкайын улаханнык маннык интерес суох. Оттон сылдьааччы суохпут. Ити кус кыракый кус, куобах оҕо дьаммытынтан убайдарбын, убайбын кытта аҕабын кытта туһахтыыр диэбит. Ээ, куобахха диэн. Наһаа элбэх куобах. Оттон ол хаҕана куобах элбэх баайата. Оннук этэ дии. Күҥҥэ уончалыын куобах алааччыбыт туһахтан. Онтук эмиэ үчүгэй баайата оҕо дьон. Онтон балыкка? Балыкка эмиэ онтон айыҥҥа түгэр илимнээн, спининнээн, илимнээн, абаҕабын кытта эмиэ муус аннынан балыктаан иһин дьааччыбыт үчүгэй буолааччы. Ортотунан холобура алта сэттэ күҥҥэ барабын диэтин бултуу. Ону төһө кус төһөлүү кустаах кэлээччигитий? Оттон биир киһи хүббэччэлиин диэн. Киһи киэринэн диэн. Киһи сиэринэн. Биир курдук эбит. Наһаа даҕалбаппыт. Сөп. Дьэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, халгыы дьэ билигин эмиэ угуйукка барабыт уонна түөрт мүнүүтэ кэнниттэн дьэ Эрчим Баппаҕайы кытта халгыы кэпсэтиэхпит 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн эрийэн кэлээрин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр. Эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Эрчим Баппаҕай доҕоттор. Дьэ, тугу ыйпатахпын дьэ, Эрчим билигин тууна дьарыктанаҕыный? Холор киһи спордунан эрэ олорбат буоллаҕа дии. Ханна үлэлиигиний? Хас сыллаахтан аха? 2015 сыллаахтан Якутский научный центр үлэлиибин. Онно лаборатория нутрогеномики диэн арыллыбыта. Оннунтан билигин хас да направление бар. Арааһынай. Это молодежный лаборатория диэн. Хас да хайысхаҕа үлэлиибит. Онно мин тугум направлением спортивное питание диэн. Вот чуолаан тугу үөрэтэҕэ дии холобура? Чуолаан холобура мин бэйэм направлениебынан спортивное питаниеҕа холобура бу күрэхтэһиилэр иннилэринэ мастардыктар көрбүппүт. Хайдах турукка сылдьалларын аппараттар бааллар. Аппараттарга түн ууларын, хаардарын хайдах турукка сылдьалларын көрөбүт. Уонна онтон базаҕа киллэрэммит уже общай туруктарын көрөн көрөн таһаарабыт. Ол учуонай эбиккин батта. Учуонай степенин биэрэллэр да. Тон пока үөрэнэ сылдьабыт спортивное питание диэн Интэриэһинэй. Асчыт, аны ырыаһыт, аны учуонай. Аны этэрэ, миигин дэ ити две звезды диэҥҥэ кыттыахпын сөп эбит диирдим. Онон дьэ холобура икки барыйка хайыахпын асчыттарга ити две звезды диэҥҥэ наһаа үчүгэй дии. Сөп эрийдилэр биһиэхэ истиэххэйин алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Владимир Зонадов. Ээ. Эрчимтэн ыйытааргынан бу Ийэм Ньурбаҕа көспүтэ диэбитиҥ дуо? Ньурба ол аймахтааххыт дуу, туох дуу, ханна олорор ыйытыынан дьарыктанарый? Дьэ барыта интэриэһинэй дьэ. Аата ийэм Ньурбаҕа көспүтэ. Танара билигин үчүгэй баатык ыал буолан олорор. Этэҥҥэ уонна оскуолаҕа поварынан үлэлиир. Ээ. Аха. Сөп. Уонна былааннарын дьэ, инники былааннарын билигин холобура Саха сирин кыайан бараҥын Россияҕа ити кыра тиийбэккэ этэргэ дылы путевкаҕын куоттаран истин дии аан дойдуга. Дии билигин была туохха бэлэмнэҕиний ханна иин көрөбүтүй? Онтон бу аҕыйах хонуктаах ата Красноярскайга бараммыт медсмотр ааһан кэллибит БМВ-ҕа. Онно ааһан билигин уонча хонугунан биллиэхтээх. Ол кэнниттэн онтон бастакы нүөмэрдэр Сочига сборга ыҥырбыттара. Онтон ол кэнниттэн онтон ким ханна барара биллиэхтээх, ханна күрэхтэһиилэргэ барара. Оннуттан билиҥҥи былааннарым эмиэ тэҥҥэ сбордары ааһан сайын сайыҥҥы өттүгэр күһүҥҥү өттүгэр күрэхтэһиилэр бааллар. Монголияҕа международный турнир буолар уонна ити Кыргызстаҥҥа Игорь Кочевников буолуохтаах. Онно ол бастакы иккис нүөмэрдэрин наардыахтаахтар кими ханна барарынан диэби курдук. Кырдьык быйыл Игорь Кочевников Кочевниктан ньуулара. Бишкекке буолар дии. Бишкекке буолар. Би Бишкекке бу Азия чемпионаты барар тахпат онно бэлэмнээх аһачаллар этэ. Оны ыҥырбыттара олох бэртээхэй бырааһынньык буолуохтаах диэн. Онон дьэ улахан тэрээһин буолаары турар буоллаах. Онно дьэ кырдьык холобура ким эрэ аан дойду чемпионатыгар ким эрэ бу манна ити кочевниктан ньуулары ыытыахтарын сөп ба. Сөп. Уонна холобура ханнык спорт көрүҥүн холобура мас тардыытыттан ордук эмиэ кэтээн көрөҕүнүй? Онтон интэриэһиргээн көрөр көрүҥүм бырааттарым киирсэр көрүҥнэрин оттон бэйэм да уруккаттан көрөбүн, тустууну көрөбүн. Хапсаҕай да буоллун уонна ити көҥүл тустууну интэриэһинэй оттон бэйэм бырааттарым киирсэр буолуохтарына көрөргө өссө интэриэһинэй буолар. Холобура билиҥҥи тустууктартан кими ким тустуутун сэҥээрэҕиний? Хаха дэһэриттэн Россияттан аан дойдуттан Аан дойдуттан хаамайыттан чулуу Абдурашид Садулаев. Ээ, Садулаев бу эмиэ бастаата диэми бараларын уоннууга кыйталаан. Хас алтыс төгүлүн Европа чемпиона буолла. Сөп. Онтон дьэ Харысхан Баппаҕай билигин хапсаҕайга даҕаны туохха көҥүл тустууга Икки күҥҥэ сылдьар. Һин биир лидердары кытта бу Никита Хабаровы кытта, Никита Сафроновы кытта тирэх баттаһа сылдьар киһи буолар. Аха. Аха. Онон дьэ кинини кэтэн көрөбүт. Онно кини инники былаан туох инники былаанан даай? Манна төттөрү кэлэр дуу, эбэтэр онно олохсуйа хаалар дуу Осетия? Оттон билин өссө даҕаны балтараа сыла баар үөрэнэн бүтүөр. Өлөһүн бу маай ортото үөрэнэ барыахтаах. Уонна онтон күһүҥҥэ дылы сбордунуохтаах чемпионат России кыттарыардылар. Осетия командаттан. Осетия командаттан кисихтээҕэ. Сөп өссө биир ыйытыы киирдэ ылыаххайын. Алло. Алло, үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Туох ыйытаарбын. Николай Бестинов эмиэ бэйэҥ билэҕин тустууга биһигиттэн сахалар арый иккис оруолга сылдьабыт диэххэ күүспүтүнэн. Онтон бу саха норуота арый сэниэлээҕин бу мас тардыһыыта көрдөрөр. Ону эрчим аппааттан ыйытааран туох диэн тубу действующий спортсмен буоллаҕа дии. Ону туох диэн чахчы Олимпиадаҕа киириэ дуо диэн. Чэ бу 10 сыл киирбэтэ буолуо бука. Уонна туох диэн сахалар ити улахан конкуренция кэлдэҕинэ лидерствоны былдьаһыахтара да Кавказтаан иһин дьарыктаан киирэн бардахтарына туох бу кэлэр перспективаны Махтал. Хоруйдуохха. Онтон ити иккис боппуруоһа иһин биир конкуренция баара үчүгэй буолла ди. Холобур мастардыгытыгар билин пока Кавказтар иһин улаханнык киирэ иликтэр. Оттон киирдэхтэринэ үчүгэй буолла ди. Конкуренция улаатыа буолла. Холобура бу Россия иһигэр эмиэ киси үчүгэйдик сытыырҕатык барар бу чемпионат России. Ону бастакы боппуруоһа ким диэтэ? Уу Басту өссө биирдэ эрийэн кэлэ манна хурбака хааллым. Хаяммын. Дэрэ халгы өссө ылыаххара. Алло. Алло, ити туох диэн ыйыппыттар һэп манна миэхэ ман бу хуруйбуттарын ааҕаларым. Туох диэн ити 2005 сыллаахха массыына ылбыта диэн Таатта Манчаары ньуларыгар дии. Ол онно буллаҕына массынаҕын атылаабытын дуу или бэйэн хүрдэһэрдэҕин дуу диэн. Массыынабын атыылаабытым. Атыылаабытым аа. Ханым виш это дии? Виш это. На еще бириистэ турбуттара осынан дии. Шөй баата. Бириис турураннар федерация уонна бу Таатта баайаҕата иккиэн кыттыһаннар туруорбуттара түгэнинэн туһанан махтанабын туруорбут дьоҥҥо бара Сөп. Онтон ти UFC буолар футбол, хоккей итинник көрүннөрү көрөөччүгүн дуо? Улаханнык интириэһиргээбэт. Улаханнык интириэһиргээбэккин дии. Онтон сынньалаҥ кэмҥэр хайдах ордук холобура этэллэр эйиэхэ буллаҕына биир нэдиэлэ биэрэбит сынньалаҥ дииллэр дии онон хайдах атаараҕыный хайдах атаараргын сөбүлүүгүн Оттон айылҕаҕа таххан дьоммун кытта дьиэбэ дьиэбитигэр дьиэбит таһын ыраастаан оннотон диэби курдук онтон кинигэни төһө ааҕаҕыный Или оннукка туох сыһыаннаахыный? Бу кинигэни специально ким тренербит аахтарар этэ, билигин да аахтарар. Онтон ааҕабын аа. Нуччалыын саахалыын наана ааҕаатым. Уонна ити туохтар ыйыталлар хэп спортсменнар холобура ити өр баай хамырытынан көтөҕүн дии. Ону холобура Москваға көтөргө хэтте чаас, алтаңар чаас, онно туугуна гына хүлүгүнү. Онтон Хайдара атаараҕын бириэмэни. Бириэмэбин оннуттан биир тэҥҥэ айаннаан иһэр дьоммун кытта кэпсэтэн уонна үксүн утуйан буллаата. Иннинэн. Күрэхтэһии буоларын иннинэ туох эмэ үгэстээххин дуу? Холор биир күн иннинэ эбэтэр буолар күн иннинэ Улахан оннук туохтаҕына үгэс туттааччым баар. Мындык алаадьынан аһатан, көрдөһөн, оннук уох диэн. Онтон эн турукка киирэргэр бу холобура ситиилэргин аат аататлаатыбыт дии. Онно холобура турукка киирэргэр туох көмөлөһөрүй дии саныгыный? Киһи булана хороҕор хайаалар дии. Үчүгэй бадьарыктаах хадьар буолар, олорон хайдара хомуллубакка хаалалар дии. Хотторон хаалар дии. Оннук хомулларгар туох көмөлөһөр дии саныгын? Холобур, эн бу уонтан тахха бу эйгэҕэ сылдьаҥҥын туох түмүккэ кэллин? Онто ити хайдах именно бу күрэхтэһиигэ хайдах бэлэмнэргиттэн барыта ханаан төбөн хайдах үлэлиириттэн, дьарыгын хайдах барарыттан, күрэхтэһиигэ хайдах туруктаах тиэргиттэн син биир бэлэм буоллаххына күрэхтэһии эйиэхэ маннык үчүгэй бырааһынньык курдук ааһар. Бары өттүнэн бэлэмҥин буоллаа диэн өлүһүн атын үчүгэйдик ааһар. Бэлэм буоллаххына үчүгэйдик ааһар. Сөп. Онтон эн хас саас кардылы мандык бу мандык үрдүк таһымга киисэбин дьаһана. Холобура, хорохтор холобура Татьяна Баишева бүттэ, Дмитрий Савин бүттэ ди. Холобура эдэрдэр эхиннер. Олорон хэп пулу диэн бүттүлэр ди. Наһаа холобура күн аайы өтөн жарык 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 ыйааһын түһэрэллэр хайыыллар ди. Бары кэлии ди. Онтон эн хас сааскар дылы киис билин оту биирин ди. Оту биирим аа. Тон өссө пока бүтэбин диэбэппин, онтон пока дьарыкпын хаҕалаан дьарыктанан иһиэм. Оттон кыах баарынан киисэбин буола. Онно холобура олоххор бу улахан эчэйии ылбыт кэмнээх этин дуо? Ону онтуйгун хайдах аһардыбыккыный? Оннук улахан эчэйиим суох. Оттон любой спортсмеҥҥа иһин биир кыракый травмалар бааллар. Онтон кэмигэр эмтэнэн, кэмигэр барытын уоххунан диэби курдук. Улаатыннарба курдук. Уонна бу элбэх бу биириини эдэр спортсменнар көрөр буолуохтаахтар. Олорго сүбэ-ама курдук. Олор маннык уһуннук холобура биир таһымҥа сылдьар олус уустук. Холобура киһи барытын барҕан биэн баран да чэ боростуойду мен эми киһи киһи курдук олоруом диэн батта ханы ханалар киирэллэр была батта бастаан диэ оннук холоро маннык уһуннук холоро уонтан тахса ыһылы быһанар кыйталы сылдьар холобура таһымҥа киһи хайдах мотивация нуччалыы тахха диэ мотивация стимул ыларый Онтон барыта ханна качестволарын туохтук сөпкө аһаан сөпкө утуйан ити Дьарыккар бэриниилээх буолар, тренерин эппитин истэн, табаарыстаргын кытта көрөн уонна туох оттон ин биир дьарыктаныахха наада, ин биир кыайыы сразу кэлбэт, биир күүскэ дьарыктанан өр үөһэттэн барыта көрөн турар, ким элбэхтик онтон үлэлиир диэн күүскэ үлэлиир киһим биир кыайыыга тиийэр. Оннук онтон чувствуйдаабытым. Онтон үчүгэй. Оннук курдук онтон түгэнинэн туһанан тренербэр махтаныахпын баарабын. Маннык бэлэмнээн бэйэтин оҕотун курдук көрөн дьарыктаабытыгар онно курдук. Кырдьык бу сөҕүмэр көрдөрүү аҕыста республиканы кыайар диэн дии Европаны үстэ Манчаараны биэстэ онон буллаҕына киһи этэргэ дылы аҥардас бу күн аайы сүүрэбин диэтэҕин киһи үрэҕэ диир биир биир нэдиэлэ хасы даайы хүүрэ хүүрэн баһылайаалаан дии ону эн буллаҕына оннук үйэн тухары оннук дьаам буллаа дии наар дьарык наар дьарык наар инник дьарыга эмиэ туох наар режимҥа дьаалма сарсыарда дьарыктаныаххын наада онтон уже эбиэттээн иһин баран уже үлэҕэр үлэлиигин буллаа күн аайы биир күн курба онон дьэ кырдьык ким холобура. дьулуһар, бэйэтэ баҕаһаналаах буолар уонна режими тутуһар доҕоттор, дисциплиналаах буолар. Бу манна курдук эмиэ холобура кыйталыһы дьаат. Ону кини бу этте дии. Холобур араас эйгэҕэ бэйэтин боробулун баҕарар, уонна этэргэ дылы туох буолла дии. Аны истэмэ соһуйдум ээ. Научнай туохха үлэлиир эбиккин манта дии. Онон дьэ дэгиттэр талааннаах эбит кырдьык. Онон аны эр бэрдэ күрэхтиитиир эмиэ кытта сылдьыбыты. Эр бэрдэ киирсэ сылдьыбытым. Тэн элбэхтик киирсэ сылдьыбытым. Многоборье хин хитиилээхтик меслэһэритин дии. Тэн иккис үһүс буолааччыбыт. Ээ, билигин кэнники баҕана оһох. То киссиэххэ сөп, ону эмиэ дьарыктаныахха наада туһунан. Анаан-минээн Анаан-минээн дьарык эмиэ дьарык наада. Дьэ, Эрчим, наһаа элбэҕи эн тускунан биллибит. Онно манна атын проекттарга эмиэ ыҥырыах буоллубут. Две звезды диэн бар, онно асчыттар. Онно үөрүүнү кытта кэлэбин диэтэ. Бэйэтэ баҕаран туран, наша буолбатах да. Спортсмендары наар олох элбэхтэ эрийэн, көрдөһөн, нэһиилэ аҕалабыт ээ. Онтон эн баланы үөрүүнү кытта бэйэн кэлиэххин сөп эбит. Онон балана эйиэхэ халгыы олох элбэхтэн элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Хайаан даҕаны дьэ аан дойду чыпчаалын да байаргар. Махтал. Дьэ, саната тэбин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Саха сирин аҕыс төгүллээх, Европа үс төгүллээх, Манчаары ньууларын бэс төгүллээх чөмпүйүөнэ доҕоттор, Россия чөмпүйүөнэ Эрчим Баппаҕай доҕоттор. Бу спортунан дьарыктанын, спорду олоххут аргыһа оҥостун уонна да бу Эрчим Баппаҕай курдук бэриниилээхтик дьэ дьарыктыгар сыһыаннаһан учана дьэ барыта баар буолуо. Чөл доруобай буолан, аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри.